Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. БисмиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀи, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дара дуьйцуш бераш кхиор хьокъехь лаьцна. ТӀаккха понедельникехь яра-кх вай урок, тахана 10 даьллачу вай. ТӀаккха хан мелла тӀаьхьа хуьлуш ю, хуур ду-кх вайна тӀаьхьа вай хӀун дийр ду, барт хилларг дийр ду-кх вай. Вай кхечира бераш кхиор хьокъехь лаьцна дуьйцуш حث الأولاد على اختيار الأصدقاء. Бераш сутара дара шайна накъостий харжарехьа, الصالحين, дика болуш болу накъостий харжар. وتحذيرهم من أصدقاء السوء, вочу накъостех бераш лардар хьокъехь лаьцна дуьйцуш дарс ду хӀара. وهذا واجب على الآباء تجاه أبنائهم. ХӀара важиб ду кхунна, фарз ду кхунна боху, дайшна, наношна тӀехьа бераш хьокъехь лаьцна. واجب عليهم, царна тӀехь ду кхунна иза, أن يحثوهم على اختيار الصديق واختيار الجليس واختيار الأنيس، فبينوا لهم منافع في الدنيا والآخرة من وراء مجالسة الصالحين ومصادقتهم. ТӀаккха важиб ду-кх бераш, то есть ден-ненан тӀехьа сутара дар и бераш накъостий харжарехьа, шаьш охьаховшабеш муьлш бу, хьаьнца доттагӀалла лелош ду, хьаьнца гергарло лелош бу уьш. Царна билгалдаккха деза кхунна ахь, дуьнен чохьа, эхартахьа хуьлуш болу хӀун пайда бу, хӀун зе ду аьлла. ТӀаккха من وراء مجالسة الصالحين, дикачу нахаца цхьаьна Ӏичахьа, тӀаккха цаьрца гергарло лелчахь, накъосталла лелча хӀун хуьлу аьлла. ومخاطرة مجالسة الشريرين وأصدقاء السوء. Вочу накъосташца хӀун кхерам бу, вочу накъосташца гергарло леладар, цаьрца доттагӀалла леладар, цаьрца лелар. Ахь цаьргара вон мел долуш долу гӀиллакх хьаоьцур ду аьлла, кхетадан деза оцу беран. Дуьнен чохь, эхартехь бала хир бу хьуна аьлла. على الأب, ден, нанна тӀехь хӀун ду хӀинца? Ден тӀехь дерг баха, أن يعلم ولده حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ден тӀехь ду хьуна боху шен доьзалхо Ӏамор, кӀант Ӏамора, Делан Элчан хьадис, صلى الله عليه وسلم. بسم الله. Хьадисангахь боху Делан Элчано: إن مثل الجليس الصالح والجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير، فحامل المسك إما أن يحذيك وإما أن تبتاع منه، وإما أن تجد منه ريحا طيبة، ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك وإما أن تجد ريحا خبيثة. ХӀара хьадис цӀена хьадис ду, далийна Бухарис, Муслимс. Абу Муса АшӀарис далийна ду хӀара ша цуьнгархьа. Делан Элчано боху-кх, баккъала а баккха, مثل الجليس الصالح, дика сагаца Ӏар, цуьнца гергарло леладар, тӀаккха цуьнца охьахийшар, муха ду аьлча, вочу сагаца охьахаар, цуьнца гергарло леладар, хӀун ду аьлча, كحامل المسك. ТӀаккха стенах тера ву аьлча, вочу сагаца охьахууш волу саг вуй иза, тӀаккха وجليس السوء элира цо, дикачу сагаца хаарий, дикачу сагаца доттагӀалла леладарий, вочунца леладарий. كحامل المسك, дика сагаца миск юхкуш волу сагах тера ву иза бах дика саг. Ва вон саг хьанах тера ву аьлча, ونافخ الكير, хьуьлла кийра кузнечный хуьлу дуй хьуна, цӀерца болх бо-кх цара дуй хьуна, и сталь дага а деш. А цигара дуй хьуна, цхьацца цӀераш хьа ца кхеташ ца хуьлу, кӀур ца кхеташ ца хуьлу. Иштта ду хьуна цуьнан хьал бах оцу шина саг дуй хьуна, нагахь санна дикачу сагаца Ӏаш верг валахь, я вочу сагаца волуш саг валахь. فحامل المسك, миск лелош волу саг вуй бах, миск юхкуш верг, إما أن يحذيك, цо хӀун до хьуна аьлча, хьуна миск ло хьуна, я ахь цуьнгара оьцу хьуна, я хьожа кхетта а пайда оьцу хьуна ахь цуьнгара бах. Я وإن تجد منه ريحا طيبة, я дика хьожа кхета хьуна цуьнах бах. ونافخ الكير, амма кузнечный болх беш верг вуй, цуьнан хьал муха ду аьлча, оцу цӀергера дуй хьуна, я хьан бедарш ягайо хьуна боху, цӀуйш кхетий цигара, цӀерний, искраш кхетий. وإما أن تجد ريحا خبيثا, И гӀо хьожа кхетий дуй хьуна, иштта хьал хуьлу хьуна боху, гӀочу сагица лелаш волу саги хьал ду хьуна иза боху. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тардина иза. ويعلمه أيضا قول الله عز وجل. Иштта Ӏамо деза хьуна боху шен кӀантана, шен доьзалхочун дас: «الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين», аьлла. Сурату Зухруф чохь ду иза, 67-й аят. «الأخلاء», накъостий, доттагӀий, «يومئذ», кхана лаьцна къематдийнахь, «بعضهم لبعض», вовшашкахь уьш муха хир бу, «عدو», мостагӀий хир бу хьуна уьш боху. Накъостий, доттагӀий кхана лаьцна къематдийнахь мостагӀий хир бу хьуна боху, къастийна Дала хӀинца, «إلا المتقين», Делах кхоьруш берш хир бац делахь иштта. Вовшах мостагӀий муьлш хир бу, ша берш хир бу мостагӀий, Делах кхоьруш берш хир бац, АллахӀ бохург деш берш бу уьш. АллахӀ бохург деш берш, уьш ду вовшах мостагӀий хир бац кхана лаьцна къематдийнахь. Амма дуьне чохь Дала, Делан Элчано бохучун тӀехь, шарӀо бохучун тӀехь вовшах кхетташ буй, уьш кхана лаьцна къематдийнахь накъостий хир бу. Амма цу тӀехь накъостий ца хиларш, кхана лаьцна къематдийнахь вовшах мостагӀий хир бу. وأنك يا بني، إذا لم تختر لنفسك صديقا صالحا تقيا جاء صديقك عدوا لك يوم القيامة. Ахь хӀокху дуьне чохь ца харжахь, хьайна дуй хьуна, хьайн дегӀана, хьайн сина дуй хьуна дика доттагӀа ахь ца харжахь, Делах кхоьруш волу, вогӀур ву хьуна кхана лаьцна къематдийнахь и хьан доттагӀа хьуна мостагӀа волуш, кхана лаьцна къематдийнахь. АллахӀа боху Къуръан чохь: «اقرأ عليه قول الله عز وجل», хьайн берашна деша аьлла кху Ӏелам саго хӀара АллахӀа бохуш долу дош, Суратул Анъам чохь ду хӀара, 68-й аят. «وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين». «وإذا رأيت», нагахь санна хьуна гахь, «الذين يخوضون في آياتنا», тхан аяташ чу боьлхуш берш, ай аяташ дуй хьуна, шайгара маьӀнаш дохуш, шайгара дуй хьуна аяташ галдохуш, я дуй хьуна аяташах кхаьрдаш берш, керстанал деш, я аяташ галдохуш дуй хьуна бидӀаташ деш, «فأعرض عنهم», царах дӀаверза боху кхуьнга. «حتى يخوضوا في حديث غيره», цара кхин къамел доладаллалц дуй хьуна, цара и керстанал дечу хенахь, АллахӀан аяташца, я пайхамарца, я шариӀатский ахькамашца, я Делан Элчан суннатаца дуй хьуна, уьш керстанал деш балахь, уьш кхаьрдаш балахь, уьш буьйлуш балахь. Царна юккъе хьалагӀаттий дӀавала хьо, царна инкарло деш вацахь, уьш совцуш хьо вацахь. Хьо дӀавала веза цу юккъе. «وإما ينسينك الشيطان», я хьуна шайтӀано диццина хьо боху, хьуна диццинехь, «فلا تقعد معهم», то есть «فلا تقعد بعد الذكرى», хьайна дагадаийтинчул тӀаьхьа цаьрца хоийна ма Ӏела хьо боху, шайтӀо хьуна диццинехь. ШайтӀо диц ца дина, аса цаьрца хиъна Ӏаш ву-кх пайхамарах кхаьрдаш. Масала, олимпиадехь дуй хьуна, хӀинца пайхамарах кхаьрдаш бара дуй хьуна, Ӏийса пайхамарах, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏийса пайхамарах кхардар массо а пайхамаршах кхардар ду иза. АллахӀ бохучух кхардар ду иза. АллахӀ ваийта ма ву Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дела цхьаъ ве аьлла. Цундела боху АллахӀа: «فلا تقعد», хиъна ма Ӏела хьо, «بعد الذكرى», хьайна дагадаийтинчул тӀаьхьа, хьайн хьехам динчул тӀаьхьа, «مع القوم الظالمين», зулам дайшца хиъна ма Ӏела хьо. Ткъа и зулам дайш уьш хилчахьа, цаьрца хиъна Ӏе йиш яц хьан, хьалагӀаьттина дӀавала веза хьо цигара. «واذكر أيها الوالد», боху, дагадоуьйтийла хьайн да. «قول نوح، عليه الصلاة والسلام، لابنه». Нухь-пайхамарс аьлларг дуй шен кӀентига: «يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين». Сурату ХӀуд чохь 42-й аят ду шуна иза. «ХӀай сан кӀант, — аьлла-кх дас, — اركب معنا, хьаввал хӀордкеман тӀе хаьа, ковчег тӀе хаьа», — аьлла. «ولا تكن, хилани ма хила хьо, مع الكافرين, керста нахаца ма хила хьо, бусалба наха дӀа а къаьстина, керста нахаца ма хила», — боху хьоьга. «فعليك أيها الوالد», хӀай да, хьуна тӀехь дерг хӀун ду боху, «أن تتفقد أحوال ولدك», хьуна хаа дезаш ду хьуна боху хьайн доьзалхо хӀун деш ву, хьайн кӀант хӀун деш ву. «وتسأل عن أصدقائه», хатта боху оцун доттагӀашах, и муьлш бу и доттагӀий, оцу кӀентан доттагӀаш, йоӀан доттагӀаш. «فكم من ولد شرير يدعو إلى المنكر والفساد ويزين لأصدقائه الشرور والآثام». Мел доьзалхо боху иштта дуй хьуна, цара талхийна дуй хьуна. ВО доттагӀаш. «يدعو إلى المنكر», вочу хӀумане кхойкхуш, боьхалле кхойкхуш, хаза деш оцу вон доттагӀаш, тӀаккха къинош хаза деш оцу доьзалхочунхьа. Цундела хаа деза хьуна, хьайн доьзалхо нехан Хьайн нахана зе ма дайта хьайн доьзалхочуьнга. Иштта хьайна зе ма дайта нахе хьайн доьзалхочун. Цундела дайний, наний тӀехь ду шайн доьзалхо ларбар. فعليك أيها الوالد, элира кхо, ден тӀехь ду иза аьлла. ТӀаккха ден тӀехь ду, цул тӀаьхьа нана тӀехь ду. والصغير يقلد في كثير من الأحيان. والصغير, жима верг, бер жима хилча, цо атта дуй хьуна, слепой, тӀаккха следование йо-кх цо, тӀаккха тӀаьхьахӀуттий дӀавоьду-кх иза бах дукха долчу хьоле, من الأحيان. وتجره الشهوات في أحيان أخر. Кхечу хенахь шахӀваташ тӀаьхьавирзина хуьлу хьуна иза бах, тӀаьхьавезна. وكذلك حب المغامرات يعتريه ويجذبه. Иштта тӀаьхьахӀотто-кх хьуна боху кхин йолу дуй хьуна, цхьацца дуй хьуна хӀуманаш. فاحرص على أن يكون أصدقاء ولدك من الطيبين الصالحين. Лардойла ахь боху, хьайн доьзал ларбойла ахьа, царна хьайн доьзалхочун хуьлийла дика доттагӀий, дика накъостий. ومن الأسر الطيبة كذلك. Иштта дика тӀаьхье а хир йолуш. واحرص أيضا على إكرام أصدقاء ولدك. ТӀаккха иштта дуй хьуна, хьайн берийн доьзал, хьайн берийн доттагӀашца дика хила бах цаьрца, икрам де бах царна. حتى يسهل عليك, хьуна атта хир долуш, توجيههم ويلينوا بيديك. ТӀаккха хьуна хьалха уьш, хьоьга ладогӀар долуш, уьш муьтӀахь хир болуш ахь дуьйцучунна, иштта хӀума де бах, царна икрам де боху, царна ларам бе. قل لولدك, хьайн доьзалхочуьнга олийла ахь боху: يا بني لا تصاحب قاطع رحم. Хьайн доьзалхочуьнга ала боху, хӀай сан воӀ, алий. Шен деца-ненаца гергарло хадийнарг, шен гергара нахаца гергарло хадийначуьнца гергарло ма леладелахь. Шен гергарчаьрца гергарло хадийначуьнца гергарло ма леладе, فإنه ملعون في كتاب الله عز وجل. ДӀаала хьайн доьзалхочуьнга, иза Дала неӀалт аьлла саг ву, шен гергара нахаца гергарло хадийна волу саг. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. Сурату Мухьаммад чохь 22, 23 аяташкахь, 22, 23, 24-чу аятехь хьахийна ду иза. ТӀаккха кхуза тӀаьххьара аятехь боху: وتقطعوا أرحامكم, аша гергарлонаш хададара боху. ТӀаккха кхузахь шахӀид бохург ду вай кхузара, кхуза вайна тоьшалла деш далийна аят ду иза, ткъа Дала вайна цу аятехь бохург ду: أولئك الذين لعنهم الله, АллахӀа царна неӀалт аьлла боху гергарлонаш хедош болчу нахана. ХӀунда? وتقطعوا أرحامكم, церан гергарло хадар бахьана долуш. АллахӀа ма аьлла: فهل عسيتم إن توليتم, шаьш цхьа хӀуманна тӀехӀоьттича, шу хила там бу-кх герга, أن تفسدوا في الأرض, лаьтта букъа тӀехь бохам беш, ахь гергарлонаш хедош, аьлла-кх АллахӀа. أولئك, уьш бу-кх хьуна уьш боху муьлш, АллахӀа шен неӀалт аьлла, لعنهم الله. ТӀаккха Дала неӀалт аьлла хьуна царна, гергарло хедош болчарна. فأصمهم وأعمى أبصارهم, цундела шен гергарчу нахе телефон тухуш хила беза, гергарчу нахаца гергарло хӀоттош хила беза. فأصمهم, АллахӀа къара а бина-кх уьш, бӀаьрза а бина-кх уьш боху, бӀаьрса ца доцуш ду. وقال سبحانه, иштта АллахӀа аьлла: والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. والذين ينقضون عهد الله, АллахӀца бина болу барт бохуш берш боху. من بعد ميثاقه, барт бинчул тӀаьхьа. ويقطعون ما أمر الله به, АллахӀа хӀоттаде аьлла долу гергарлонаш хӀотта ца деш, хедош берш боху. أن يوصل ويفسدون في الأرض, хӀун деш ду цара боху, цара бохам беш бу-кх, أولئك لهم اللعنة, царна Делан неӀалт ду шуна, ولهم سوء الدار, вон меттиг ма ю церан боьрза меттиг. قل لولدك, олийла ахь боху хьайн гергарчу нахе, ай, бехк ма билла хьайн доьзалхочуьнга. ЧӀогӀа хӀоьттина ву шуна со тахана, бехк ма биллаш, галвуьйлуш шуна. يا بني إن الجنة لا يدخلها قاطع. لا يدخلها قاطع. Ялсамани чу воьдуш вац аьлла Делан Элчано хьадисангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис далийна Бухари, Муслим ду, Джубайр бин МутӀимигара ду шуна хьадис. Пайхамара аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамани чу гӀур вац гергарлонаш хедош берш. Гергарлонаш хедош берш. ТӀаккха хӀун аьлла хета шуна, гергарло хеда, мекарлонаш лелош, хӀуьттаренаш лелош, ахь шен гергара саг вер ду, цаьрца мостагӀалла леладар шен гергара саге царна ду. إن الجنة لا يدخلها قاطع, гергарло хадош верг ялсамани чу гӀур вац аьлла Делан Элчано. أي قاطع الرحم. Иштта хьайн доьзалхочуьнга ала, Гергарло хедош болу нахаца гергарло ма леладе. Даккхий къинош лелош болу нах бу цаьрца. Хьайн доьзалхочуьнга ала боху: «قل لولدك يا بني لا تصاحب عاقا لوالديه». Шега дега-ненга ладугӀуш воцург. Дега-ненга ладугӀуш воцург. Дала, Делан элчанна тӀехьа, Дала, Делан элчано бохуш дерг, бохуш хилча и дай-наний. И дега-ненга ладугӀуш воцург вуй, цуьнца накъост ма леладела ала деза. «فإن عقوق الوالدين», деца-ненаца муьтӀахь ца хилар, да-нана, «من أكبر الكبائر», даккхий къинош догӀун ширк дӀадаьллачул тӀаьхьа. «كما قال النبي صلى الله عليه وسلم», Делан элчано ма-аллара хьадисангахь. Иштта хьайн доьзалхочуьнга ала деза, ала баха, ма леладе гергарло деца-ненаца Ӏеса волчун, хӀинца хьаьнца баха. «يا بني لا تصاحب من يشرب الدخان», сигаьрка уьйзуш волчуьнца гергарло ма леладе. ХӀунда аьлча цо хьо талхийр ву. Хьо и нисван гӀерташ вац, хьо нисвачарах вац, хьо гӀийла ву. «ويتعاطى المخدرات», иштта наркотикаш лелош, анаша лелош болу, таблеткаш кхоллуш болу. «فهؤلاء شريرون مفسدون», лаьтта букъа тӀехь бохам беш болу вочарах бу уьш. «بين لولدك», билгалдаккха хьайн доьзалхочунна. «مخاطر الدخان ومخاطر المخدرات». Кхерам хилар, хӀун кхерам бу сигаьрка уьйзуш болчарах а, сигаьрках а, иштта наркотикашах а, кхийолу таблеткашах а. «وجزاء أصحابها في الدنيا والآخرة». ХӀун бекхам хир бу царна дуьнен чохь, эхартахь? «قل له», ала хьайн доьзалхочуьнга: «يا بني», хӀай сан воӀ, «لا تصادق من يسرقون أموال الناس ويفعلون المنكرات ويرتكبون المحرمات». ХӀай, дуьнен сан доьзалхо, ма леладе гергарло къола деш волчуьнца, вон хӀуманаш лелош волчаьрца, «ويرتكبون المحرمات», хьарам хӀуманаш лелош болчаьрца гергарло ма леладела, ала хьайн доьзалхочуьнга баха. «قل لولدك», иштта хьайн йоӀига ала: «يا بني لا تجالس الكذابين», дуккха а пуьчаш буьтуш болу нах бу уьш. И цхьа оздо, масалан, цхьа маслаӀатан биттан цо дуьхьал. Бусалба нахана юкъахь маслаӀат деш ботт мегаш ду. ТӀаккха пуьчаш буьтучаьрца ма лела баха, «والذين يغتابون الناس», нахана гӀийбаташ деш, «ويقعون في أعراضهم», нехан сий тӀе кхийдаш болчу нахана, цаьрца накъост ма хилалахь, царна улле ма ваьллахь, хьо иза боьха стаг хир ву хьуна, и санна ма хиллара ду. «قل له يا ولدي», ала боху цуьнга, хӀай сан кӀант, «لا تلعب بالقمار», азартах ма ловзалахь ала. Азартах ма ловзалахь. Азарт аьлча, цхьаволчун сразу карташ ду моьтту ахча дуьллуш. Иза нийса дац и. Азарт, любой азарт ю иза. «لا تلعب القمار». Ахча дуьллуш азарте болуш йолу хӀума ю иза. Ахча дуьллуш, я ахча доцуш кхидерг дуьллуш дац. «ولا تراهن الأولاد، ولا تسع في الأرض بالفساد». Лаьтта букъа тӀехь бохам ма баржабе дуьхьа. Цаьрца гергарло ма леладе. «وهل يتجسس على الصغار ويراقب؟» ТӀаккха къайлаха тӀехь следить дан йиш юй кегийчарна? ТӀаккха контроль ян йиш юй царна аьлла дуьйцуш ду кхузахь? Иза а дийцина чекхдевр ду вай, иншааллахӀ. «إذا علم عن طفل شر وفساد فلا بأس بتتبع أخباره وتحسس أحواله والنظر في أمره». إذا علم, нагахь санна дойуш делахь, عن طفل, берах вон дерг, وفساد, бохам гучубуьйлуш балахь, فلا بأس, цхьа а хӀума дац кхунна боху тӀаккха, بتتبع أخباره, и хӀун лелош ву хьажар, ладогӀар, хӀун лелош ву аьлла, وتحسس أحواله, цуьнан хьал ладогӀар, разведка яр дуьхьа, والنظر في أمره, и хӀун лелош ву аьлла цуьнан белхе хьажар, وإن اضطر الشخص مع ذلك إلى شيء من التجسس عليه. Масалан, цхьа хӀума слушающее устройство эр ду-кх, хӀотта езахь цига дуьхьа, и йина а дуьхьа. ХӀунда аьлча галволуш валахь, гена ца вахийта иза. وهذا إذا كان القصد إنما هو منع الشر والفساد. Ӏалашо ю цуьнан боху, кхин гена и ца валийта, кхин бохам цуьнга ца байта. قال الله سبحانه وتعالى, АллахӀа аьлла Къуръан чу: والله لا يحب الفساد. АллахӀана безаш бац кхин бохам. وقال سبحانه, иштта АллахӀа аьлла-кх: فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض. Сурату ХӀуд чохь аьлла ду шуна иза, 116 аят. فلولا كان من القرون, яцахьара и хенаш баха, من قبلكم, шул хьалха хилла, أولو بقية, бисинчарах, ينهون, инкарло деш бу уьш боху, ца магадеш ду. عن الفساد, лаьтта букъа тӀехь бохам латтабар. عن الفساد في الأرض, лаьтта букъа тӀехь бохам латтабар, и магош дац боху бисинберш. Дика ду. ولما علم النبي صلى الله عليه وسلم عن ابن الصياد شر. Ибн Сайяд бохуш хилла-кх, даджал дуй те иза аьлла, иштта и вуьйцуш хилла Ибн Сайяд. Делан Элчанна хиъначу хенахь боху оцу Ибн Сайяда, Сайяди кӀант ву иза, ТӀаккха и цуьнан кӀант дуй хьуна, даджал дуй дац аьлла. Цуьнан вон хӀума хиъначу хенахь Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, واشتهر عنه الدجل. Оцу берах хиъначу хенахь вон хӀума, даджал бохург ду, пуьчча алсам болуш, вон хӀума алсам долуш. والفساد, бохам вон болуш дуьнгара. ذهب النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элча вахара боху. يتحسس أخباره, хаархьама цуьнан хабар дуй хьуна, мила ву иза хьажа. ويتفقد أحواله, цуьнан хьал муха ду хьажа. حتى يطلع على أمره, кхетархьама цуьнан болх хӀун бу аьлла, даджал дуй дац хьажа гӀерташ ву-кх иза. ويتبين حقيقته, цуьнан баккъал и мила ву хьажа. وها هو الحديث بذلك, иштта хьадисангахь далуш ду шуна иза боху. أخرج البخاري ومسلم. Имам Бухарис, Муслимс далийна хьадис ду. Ӏабдуллах бин Ӏумаригара: انطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه أبي بن كعب. Делан Элча вахара кхунна боху, цуьнца Убай бин КаӀб волуш. قبل ابن صياد, Сайяд волччуьнга агӀор. حدث به في نخل، فلما دخل عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم النخل, беша ваханчу хенахь Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза бешахь хилла и кӀант, طفق يتقي بجذوع النخل. Къайлавуьйлуш хилла иза пальмаш долччуьнга ду и кӀант. وابن صياد في قطفة له فيها رمرمة. И рамрама бохург صوت, аз ду-кх иза боху къайлаха. الذي لا يكاد يفهم, кхета йиш йоцуш аз ду-кх хьуна боху. ТӀаккха Ибн Сайяд вара-кх боху къайлавуьйлуш, тихим голосом. فرأيت أم صياد, гира-кх шена боху тӀаккха передатчик хьадиса ву-кх Ӏабдуллах бин Ӏумар. ТӀаккха Убай бин КаӀб хилла цигахь. Цо боху тӀаккха гира-кх шена, فرأيت أم صياد, оцу Сайяди нана. فرأت. Бехк ма биллаш. فرأت أم صياد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Оцу Умму Сайяди, оцу Сайяди нана гина хилла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فقالت: يا صاف, элира цо боху, يا صاف، هذا محمد. Шен кӀантига кхайкхам бира цо Ибн Сайядига, يا صاف аьлла. ХӀара Мухьаммад ву хьуна боху, فوثب ابن صياد, тӀаккха кхоссавелира хьуна боху, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ткъа Делан Элчано аьлла-кх боху: لو تركته بين. Цо иза Ӏадвитинехьара гучудала там бара-кх хьуна цуьнан хьал аьлла. Ткъа гуш ца даьлла-кх Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хьал. Делахь шек хилла Делан Элча цуьнан, тӀаккха даджал дуй дац иза аьлла. فإذا علم الأب боху أن ولده مثلا يشرب الدخان, кӀант сигарка уьйзуш ю аьлла гучуваьллехь боху дена, فلا بأس أن يشم الرائحة. ТӀаккха хьожа яккхар цо сигарка уьйзуш вуй ваций аьлла хӀума дац цунна боху. فمه, цуьнан баттиг хьожа яккхар, ويسأل عن زملائه, цуьнан доттагӀаш муьлш бу аьлла, ويطلع على أخباره, цуьнан хабар хӀун хабар ду аьлла, хаар цхьа а хӀума дац цунна боху. وإذا علم الأب боху أن ولده مثلا يعاكس الفتيات, зудаберашца общаться деш ву-кх иза, чат чохь хуьлийла иза, арахь хуьлийла иза общаться деш зудаберашца. لا بأس, цхьа а хӀума дац цунна боху дена, я нанна, أن يراقب يوما, цхьана дийнахь тӀаьхьаваьлла хьажар, я шина дийнахь, لمنع شره, и боьхачу хӀуманна чу ца вахийта и доьзалхо, зудабераш тӀаьхьаваьлла и ца лелийта дуй хьуна, ودفع ضرره, цуьнан хуьлуш долу зе ца хилийта, وإصلاح حاله, цуьнан хьал толур долуш ду, وهكذا سائر المنكرات, иштта и доцуш кхидолу мункарш ду-кх хьуна боху вон хӀуманаш, ومفاسد تتبع كي تتقى. ТӀаккха тӀаьхьа возу-кх хьуна боху да, нана тӀаьхьа дозу-кх хьуна боху, лардо-кх хьуна церан шайн доьзал, ларбо-кх хьуна, уьш ларбеш ду, цу чу эгар боцуш оцу къинош чу. ТӀаккха хӀинца тӀедогӀуш долу дарсангахь хир ду вай: الحرص على المعلم الصالح للأبناء. Шайн доьзална дика хьоьхуш болу нах хилийта, дика хьоьхуш берш. Не просто специалисташ, цӀена берш, динехь цӀена берш дуй, бидӀатчикаш боцуш, тӀаккха керста а боцуш, тӀаккха ахӀлу сунна берш, цӀена берш преподавательш хилийта хьовсуш шайн доьзална. ДӀахьажабо шайн доьзал дахана цхьа къухаш юккъе керста нахах болччиг ду. Москва вахана Москвахь доьшуш ву олий, юха цӀа вогӀу и бале олий ду хьуна. ТӀаккха шен нахана ваьлла ца Ӏаш, къомана, тайпана бале волу иза. Я кхечанхьа дӀахьажо дуй хьуна, Энгельс паччахьал болччиг дӀахьажо, Париже дӀахьажо, вай къаьхьа ду хьуна наука эцна цӀа вогӀур ву иза аьлла. Важа дуй хьуна цхьа француженка ялуш вогӀу цхьаъ ду, важа англичанка ялуш вогӀу, важа дуй хьуна гӀазкхи ялуш вогӀу, тӀаккха хӀун хуьлу цунах дуй хьуна? ХӀун хуьлу оцу дӀабахийтина болу деша а деши, цигара бусалба нахана юккъехь доцуш долу Ӏилма хьа а эций, хьан цӀа волу аьлла вахийтина саго ямартло йина-кх оцу доьзалхаша. Оцу доьзалша ямартло йина-кх, цигара гӀо мел долуш долу гӀиллакх хьаоьцу цара. Цигара гӀо мел дерг хьаоьций, оцу Англера, Францера, Европера, Америкера, гӀазкхи болчера гӀо мел дерг хьалахьдой хьан боху. ТӀаккха олу цара, аша хьаэцарехь пайда ма эца боху аша, олу цара. ХӀан, хьо пайда эца аьлла вахийтина ву. Хьо бохам бе аьлла вахийтина вац хьо. Хьайна а, хьайн динна а, хьайн гӀиллакхана а, хьайн къоманна а. Хьо цигара пайда эций, и пайда цӀа ба аьлла вахийтина ву. Иштта Ӏаьрб пачхьалкхаш, бусалба пачхьалкхаш боьлхуш берш. ДӀа а боьлхий, Ӏама а дой, хьа а бохий, юха и цхьа разный секташ дуьйна Къуръан тӀера, суннат тӀера а бовлий, Дала, Делан Элчано бохучун тӀе а бовлий, асхьабийн кхетам тӀера а бовлий, шайн цхьа сектантство, шаьш бохург тӀедаккха кхаьчча, юха и къам хьийзадо цара. И къам юха дуьйна питана до цара. Иза къоман юккъехь питана до оцу наха дуьйна. И дин лар ца до цара оцу къоман. Къоман дин хӀун ду? Дала боху, Делан Элчано боху, асхьабаш бохург, цара уьш ма кхеттара дуьйна. ТӀаккха цу тӀехь дуьйна и къам лардан дезаш бара уьш, цхьацца дуьйна, цхьацца коьллаш текхош хьан боху тӀаккха. И коьллаш текхош юха и къоман бале долар. Англера баьхкина хуьлийла уьш, Францера хуьлийла уьш, Россера хуьлийла уьш, Америкера хуьлийла уьш, я Ӏаьрб пачхьалкхе хуьлийла уьш, нахана юккъехь бохам бахьаш дохуш дац шун дин. И вогӀуш волу саг дуй хьуна пайда ба аьлла вахийтина ву, ну цуьнан дуй хьуна пайда меттана бохам беана цо. ТӀаккха керстанал чу дахь цара вайна керстанахигара, бусалба нахигара бусалба дин дахьар дара. Бусалба нахигара пайда болуш тӀехь бусалба дин дахьар дара. Керстанахигара хӀун дахьар ду цара? Керстанал дахьар ду-кх цара, шайн боьхалла яхьар ю-кх цара. И хуьлуш ду-кх тахана бусалбачу нахана, бусалба махкашкахьа. АллахӀ лардойла вай вочуннаха, вай а, вай доьзал а, вай тӀаьхье. Шайн хаттарш далахь, хаттарш де, иншааллахӀ, в меру возможности жоп лур ду вай. Ницкъ ма кхачча жоп лур ду вай, чӀогӀа хӀоьттина ву шуна тахана.